7 października 2015 roku licznie zgromadzone panie świętowały 5. rocznicę istnienia Studia Figura w Inowrocławiu, miejsca o niepowtarzalnym klimacie, w którym można nie tylko znakomicie się odprężyć, ale zdobyć potężną dawkę energii, by spojrzeć pogodnie i przede wszystkim lekko w przyszłość. Był szampan, smakowity tort, piękne kwiaty, życzenia, gratulacje i wspaniałe nagrody dla uczestniczek programu. Jubileusz stanowił także doskonałą okazję do wspomnień, refleksji, sympatycznych i serdecznych rozmów w gronie przyjaciółek. Witam wszystkie panie bardzo serdecznie na dzisiejszej gali urodzinowej. Jest mi niezmiernie miło, że na tych naszych 5. urodzinach jest nas tak wiele. Świadczy to o tym, tak przynajmniej myślę, że pracujemy dobrze, że jesteście z nami, a jak jesteście z nami, to nam jest tym bardziej miło. Może wypijmy sobie tego szampana za to, co było. Wasze zdrowie, drogie panie. No dobrze. 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, niech żyją nam. I jeszcze raz, niech żyją nam. Niech żyją nam. A kto? Nasze klienty. Dobrego. 100 lat i szczupłych figur. Tak, żeby się chciały same robić, nie? Jakby się same robiły, to byśmy były niepotrzebne. Aga, dawaj Gosia. No, Synka, to wkaśnie, nie? To wybuchniemy, nie? Uwaga, 3, 4. Brawo, Oluś, brawo. 5 lat temu otworzyłam to studio, profesjonalne studio modelowania sylwetki. Pierwsze takie studio w Inowrocławiu i nie ukrywam, że spełniły się moje marzenia, spełniają się dalej. Dziś mogę powiedzieć, że jestem kobietą spełnioną i jestem kobietą szczęśliwą. Jestem już spełniona między innymi dzięki Wam, drogie panie, dzięki temu, że chcecie tutaj bywać, że jesteście tutaj z nami, bo jest to studio dla wyjątkowych kobiet, a Wy właśnie takie wyjątkowe jesteście. Przez te 5 lat w studio było organizowanych wiele imprez okolicznościowych. Co roku urodziny, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, teraz są 5. Były organizowane Andrzejki, organizowałyśmy Dzień Kobiet, gdzie zaprosiłyśmy panię, która napisała mnóstwo różnych takich chyba fraszek, nie wiem, nie pamiętam. I ona to nam tutaj odczytała, też było przemiło i prześmiesznie i wesoło. Z tego 21 października w ramach tego cyklu też Piękna bo zdrowa będzie spotkanie z panią dietetyk Olą Ziemską z Torunia. Jest to dziewczyna, która też prowadzi studio Figura, ale też jest profesjonalnym dietetykiem. I ona będzie miała dla nas taki wykład mówiący o najczęstszych błędach popełnianych w odchudzaniu. Nasze studio myślę, że jest wyjątkowe, dlatego że podchodzimy bardzo indywidualnie do każdej klientki. U nas nie ma tak, że przychodzą panie i mają wszystkie takie są karty. Każda pani ma założoną kartę, zresztą wiecie, ale są też nowe panie, takie o tym nie wie. Ma założoną kartę klienta, ma zrobiony profesjonalny wywiad, wchodzi na wagę, robimy pomiary centymetrowe, robimy analizy składu ciała, czyli tkanki mięśniowej, tłuszczowej, tłuszczu wewnętrznego. Robimy to na początku karnego i na końcu. Także każdej pani dzięki temu możemy pokazać, jakie robi błędy w swoim odżywianiu, tak? Bo my tutaj w naszym studio układamy bardzo profesjonalnie karny zgodnie z oczekiwaniami pań, ale no niestety w domu też trzeba troszeczkę z siebie dać, dlatego ta analiza składu ciała nam bardzo dużo mówi, czy panie łamią, czy nie łamią,
W tym roku pojawiła się w studio nowa linia kosmetyczna. Jest to linia kosmetyczna, którą można zakupić tylko i wyłącznie w studio Figura. Są to kosmetyki do ciała i tak jak mówiłam wcześniej, do biustu, biust, dekolt i szyja. To jest jeden kosmetyk, drugi jest kosmetyk do redukcji celulitu z kwasem waniliowym i kolejny, trzeci kosmetyk to jest to kosmetyk wygładzający, wyjadniający skórę. Co roku panie z naszego studia biorą udział w konkursie metamorfozy. W pierwszym konkursie metamorfozy w roku 2013 brała udział oto ta piękna Sylwia, która wygląda dzisiaj zjawiskowo. Wstań i przejdź się z W tym konkursie metamorfozy biorą udział panie z gabinetów Studio Figura na całym świecie. Także jest tych pań naprawdę dużo. W ubiegłym roku nasza pani Viola też tam na zdjęciu dzisiaj niestety nieobecna, bo to się jeszcze pracuje. Schudła ponad 20 kg i zajęła trzecie miejsce. Pierwsze miejsce nagrodę dostała od Studio Figura Centrali z Poznania kolację we dwoje z mężem, proszę sobie na wspaniałą kolację, średnio dietetyczną. Pierwszą nagrodą są wakacje w egzotycznych krajach dla tych osób. I to jest nagroda dla tej pani, która schudnie najwięcej procentowo w stosunku do swojej pierwotnej masy ciała. W Studio Figura ćwiczymy, mamy diety, wszystko super. Ale dla mnie bardzo ważną rzeczą jest to, żebyście panie wychodząc stąd miały świadomość tego, co jeść, czego nie jeść, dlaczego. Jak jeść, tak? I dlaczego jeść właśnie w taki sposób, a nie inny. Abyście miały świadomość też taką, że idziecie do sklepu i tam należy rozpocząć walkę z odchudzaniem. Tam należy się zastanowić, co włożyć do koszyka, bo niestety jemy to, co kupimy. W tym roku postanowiłam też się troszeczkę porozwijać dla Was, drogie panie, i dlatego pojawiły się handlowe sprzęty. Jeden sprzęt to jest elektrostymulacja, która pobudza mięśnie do pracy, rzeźbi ciało, modeluje sylwetkę, jednocześnie też spala tkankę tłuszczową, poprawia układ limfatyczny. I druga rzecz to są zabiegi na twarz i ciało, jest to liposukcja ultradźwiękowa. Mamy teraz możliwość, że możemy działać na całe ciało. Co trzeba, naprawimy. Od Pani wystarczy tylko chęć, systematyka, bo wiadomo, że wszystko działa w serii. Pierwszy zabieg oczywiście daje efekty, natomiast należy taką serię sobie wykonać, a później tylko zabiegi przypominające, a efekty gwarantujemy naprawdę przy współpracy z paniami spektakularnymi. Żebyście mogły się Panie zapoznać z tymi zabiegami, o których mówiła Kamila, do końca października każdy z Was może sobie wykupić 2 zabiegi w bardzo promocyjnej cenie 50%. Jeden zabieg na twarz, jeden zabieg na ciało. To może teraz, drogie Panie, czas na efekty i czas na nagrody. Za czym nagrodzę jeszcze Panie za efekty. Chciałabym wręczyć też taki, to nie nagroda, ale taki upominek dla pani, która ma u nas kartę numer 1. Jest to pani Adrianka. Zapraszam serdecznie. Brawo. Była u nas na otwarciu firmy i jednocześnie ma założoną kartę, jako pierwsza miała założoną kartę klienta. Pierwszą osobą, którą muszę nagrodzić, jest to, może jeszcze dodam, że są to nagrody za efekty osiągnięte w ostatnim czasie. Tak? Jest to 5-letnie efekty, bo co roku na każdych urodzinach nagradzam panie za efekty. A te efekty, o których teraz mówię, są to efekty ostatnich kilku miesięcy, 6-7. Jako pierwszą poproszę do nas Agnieszkę. Agnieszka, która
24 kg. Bierze udział w konkursie metamorfozy i tak nam się po cichu albo i coraz głośniej marzy to, żebyśmy ten konkurs wygrały i ona i ja. Dla mnie rewelacyjna reklama, dla niej cudowne wakacje. Agnieszka, która straciła 65 cm w obwodach i 24 cm w talii, a zrobiła to przez 10 miesięcy. Prezent dla Ciebie, powinek dla Ciebie. Kolejną osobą, którą muszę nagrodzić, jest to Daria Grzebiecka. Jest to Daria, która też rozpoczynała konkursy metamorfozy. Schudła w przeciągu, nie wiem, 5 miesięcy, Daria, tak? 18 kg. Straciła 60 cm. Daria, która no niestety w konkursie metamorfozy nie bierze udziału, ale nie, dlatego stety, no niestety nie bierze, ale stety, bo będzie miała niedługo dziedziusia. Pani Ulka, która straciła u nas 13 kg. No. 54 cm w talii i w wszystkich obwodach i 24 cm w talii. A zrobiłyśmy to od Marca, właściwie od początek marca. no, Ostatni dzień tego od początku marca, czyli też no, 7 miesięcy, tak? Bardzo proszę Pani. Dziękuję Bardzo proszę. I muszę nagrodzić jeszcze 3 osoby, które może nie są to jakieś takie spektakularne efekty jak tutaj u pań, ale to są osoby, które straciły kilka kilogramów i po prostu wyglądają dzisiaj tak bardzo zjawiskowo, bo się po prostu wymodelowały rewelacyjnie i idąc ulicą po prostu sama się za nimi oglądam. No. I jadę kiedyś samochodem i idzie właśnie Agnieszka ze swoją koleżanką i one po prostu tak wyglądały, że sama się odwróciłam i zatrąbiłam, a one gwiazdy na tych centromiu nie zwracają uwagi, nie idą sobie takie dumne, w ostatniej chwili spojrzały, pokiwały, o, pani 6 kg, straciła 30 cm w obwodach i 7 cm w talii i zjawiskowo wyglądała na swoim ślubie. Dalej zapraszam wspomnianą przez momentem Natalię. Muszę powiedzieć na swoje efekty. Aż sama się zdziwiłam, że są aż takie duże. Ja też się zdziwiłam. No, 6 kg, 23 cm w obwodzie i 9 cm w talii. Teraz nie widać. Zdziwiłam się dlatego, że ona mi się zawsze wydawała szczupła, nawet wtedy, kiedy tutaj przyszła, tak? Teraz będę zmotywowana. To są nasze poprzednie To są wasze poprzednie obwody. Tak, no więc u Darii to może i tak nie będzie obrazowo, ale i tak będzie widać. Kochani, jak przyszłaś do nas, to wyglądałaś tak. Dzisiaj jesteśmy miesiąc ciąży. Także gratuluję Wam jeszcze raz, drogie Panie. Schowajcie sobie te szarfy bardzo głęboko. Nigdy życzę Wam, żeby Wam nigdy się nigdy już Wam nie pasowały, tak? Na Wasze obwody, tak? Gratuluję jeszcze raz. No, czułam się źle. Wiadomo, że nie przyszłabym tutaj, gdybym się czuła dobrze, tak? Pierwsze moje podejście to było jakieś 3 lata temu, kiedy właśnie startowała w konkursie Sylwia. Dlatego, że tak powiem, nie dałam rady, tak? Psychicznie też i no ogólnie też tak przerwałam te ćwiczenia. No i pamiętam właśnie, że na początku
zaczęłam przechodzić właśnie z Natalią w listopadzie, bo chciałyśmy w jakiś sposób w swoje życie jakąś aktywność fizyczną. Przede wszystkim pani Danusi za to, że zawsze jest. Nawet jak już idę na ćwiczenie do jakiegoś błahego powodu, to mnie za to karci. Pani Li za to, że mnie rozwesela. Moim dziewczynom, które są zawsze mnie wspierają i zawsze mówią mi, że nie mogę się zapominać o tym, że spływam jakieś tam programy i żeby do tego nie wracać. Mówi, ale jeżeli ma się przy sobie takie osoby, które wspierają, to naprawdę jest łatwiej. No i to chyba tyle mogę dodać. No i dziękuję. Jakoś Ci bardzo gratulujemy, bo jesteś dowodem na to, że to jest trudna droga, ale możliwa. Że nawet tak szybko wymiękają jak Ciebie. Pani jak się chce schudnąć 2, 3, 4 kg, wskakujemy w maszynę, idziemy na limfodrenaż, uczymy się jeść 5 posiłków dziennie, pijemy wodę, przychodzi miesiąc, 2, maks 3 i to mamy piękną sylwetkę, zgrabne ciało, kilogramów nie ma. Ale jak się ma do zgubienia 15, 20 czy 30 kg, niestety jest to bardzo trudna droga, bardzo ciężka praca i naprawdę wtedy wsparcie to jest rzecz bezcenna. Nie ma chyba ważniejszej. Teraz się zabieram do krojenia tortu.